gun, lu mta klei gun. Ƀiădah ñu mâo bruă, bruă ñu ngă anăn. Snăn. Snăn dôk, năm. Năm anei, năm mta anei dôk, msĕ si rŭng răng. Mĭn lu dôk klei mĭn rŭng răng boh kŏ dlô drei. Si ngă klei rŭng răng. Ƀiădah klei rŭng, klei duah ƀơ̆ng huă lăn ala anei, dlăng arăng ngă pưk ngă sang, đa či nao sang arăng Yuăn pia sang trŏng klei siam jăk hĭn čiăng mâo. Si ngă čiăng mâo, rŭng mơh. Ƀơ čiăng êlâo kơ anak nao hriăm hră mơar, rŭng mơh. Ơ, anei hĭn mâo klei truh, kyua kơ anak kuai khă lu đei, rŭng mơh. Lu mta klei rŭng Yuăn pia vân vân, dôk hlăm kđeh anei. Anăn drei amâo čiăng mĭn ôh, klei dua mta anei. Klei čiăng bi mtlaih drei. Lưn dôk, bi mtlaih nao asei mlei drei hlăm kđeh anei, ƀiădah hlăm mngăt dih. Nik nak hlăm mngăt. Hlăm kđeh anei čiăng mâo klei mơak mơh. Mơak hŏng Khua Yang. Ƀiădah hlăm mngăt dih drei amâo čiăng mâo klei bi mtlaih, mâo Aê Diê pô bi mtlaih drei. Amâo mâo leh, tgŭ dê lăn ala amâo mâo pô anăn kơ trăng Aê Diê. Snăn msĕ si klei plăk wĭt ti tluôn dơ̆ng, ti tluôn ƀiă ti krah, ƀiă ti krah. Msĕ si Y-Pôl. Y-Pôl anei. Ñu mâo klei rŭng răng, ñu mâo klei rŭng răng snăk kyua phung đăo. Kyua phung đăo. Si ngă phung đăo anei ñu bi mdlưh knŭk kna hă. Drei ƀuh hlăm lŏn anei si ngă phung đăo phung Israel lĕ mdlưh nao phung Rôm hă. Leh phung kna khua ngă yang hă. Ƀiădah nao phung Hội Thánh Tin Lành ñu năm năm drei ƀuh anei hŏ, ñu mdlưh. Snăn msĕ si Y-Pôl anei arăng čiăng mđĭ kơ ñu, jing prŏng hĭn brei bi mdlưh jih phung đăo anei. Ênuk anăn brei Y-Pôl bi rai ti nao phung đăo ti ƀuôn Yêrusalem nao. Snăn mông anăn Khua Yang Yêsu ñu bi êdah kơ ñu. Mông Khua Yang Yêsu pŏk brei ală mngăt ñu. Hlăm ai tiê ñu, hlăm boh dlô ñu, pơkŏ ti anăn. Truh ti ƀuôn Damas ñu grăm leh ƀuh. Hlei ih? Kâo gơ̆ jing Khua Yang. Kâo gơ̆ jing Yêsu pô ih pơ̆ng ti kyâo bi kal. Pô ih bi mdjiê. Snăn mông anăn, si ngă Khua Yang Yêsu lač kơ ñu, nao bĕ ih. Tuôm hŏng dĭng buăl kâo, phŭn êlâo, Y-Đaniel. Snăn yơh. Y-Đaniel anei jing khua pô mtô. Y-Đaniel anei Aê Diê mtă mơh kơ ñu. Brei ih tuôm hŏng Y-Sôl, Y-Pôl. Kâo iêu leh ñu. Ơ Khua Yang, pô anei ngă jhat kơ phung đăo. Bi mdjiê phung đăo. Lu. Bi mdjiê khua sang yang Y-Tiên. Khua Yang kâo iêu ñu leh. Snăn msĕ si ti mâo dưi thâo, hruê anei ñu mdê, hruê mgi ñu mdê. Tăn ƀuh Y-Pôl tŏ kơ dra, bum ală ñu. Truh tăn Y-Anania wah lač ñă kngan. Mông anăn msĕ si sui si klei blŭ leh anăn lĕ si kơ kah kăn anăn ală ñu mblang. Mông anei ñu mâo ală mngăt. Mngač. Ñu dưi mrang jih jang klei mmăt. Yang Mngăt Jăk dôk hlăm ñu. Klei mngač mơ̆ng Aê Diê dôk hlăm ñu. Ñu črăn. Leh anăn drei anăn msĕ mơh, drei lač, ơ, kâo mâo klei mngač, kâo mâo pưk, mâo sang, kâo ngă hma, kâo mâo ƀơ̆ng djăp mta. Pơt ih, lĕ, lă ih mngač, pơt ih mâo tơ anei. Snăn rin phung knhâo, leh phung knhăk. Kăng ñu knhâo, kăng ñu knhăk. Ală ñu kăng mmăt čai. Ñu dơ̆ng bum ktang hĭn. Ñu dơ̆ng bum ktang hĭn. Kơ lač phung anôk mâo anôk, Yuăn pia mâo anôk trí thức anăn. Diñu jing mâo trí thức, trí thức ñu anăn yơh, klei mĭn ñu anăn, klei hriăm ñu anăn yơh, srăng bum hĭn lu hĭn mơh. Snăn. Klei anei lĕ tui si Aê Diê ñu čiăng, ƀu djŏ tui si mnuih čiăng. Klei luă gŭ, leh klei kkuh mpŭ, klei thâo kral Aê Diê Yêhôwa, pô hrih adiê lăn ala, êa ksĭ jih jang hlô mnơ̆ng, kăn hlăm êa ksĭ, leh anăn djăp mta čĭm čăp klăp pia hlăm adiê, ƀuh nŏ hlăm mur, sa pia mua, dôk hlăm dliê tlâo hdăm, jing mơ̆ng, anăn jing dôk mơ̆ng Aê Diê pô hrih mjing. Ƀiădah drei čĭ dưi thâo ƀuh, thâo kral. Dơ̆ng drei mă dôk Aê Diê pô drei hrih, drei mjing, rơhĭn êdeh êdâo nao hlăm gŭ êa, êdeh hlŏng thâo phiơr nao hlăm mtŭ mlan. Leh anăn êdeh êdâo leh nao jing bi rai, bi blah čar anei čar dih, čar ktang hĭn. Snăn msĕ si anăn jing klei mĭn mnuih knŏng thâo bi rai. Ƀiădah mâo klei mĭn mnuih anei amâo mâo thâo klei hdĭp nanao hlŏng lar. Aê Diê pô dưi bi hdĭp mnuih. Aê Diê dưi bi mâo klei mngač, dưi ƀuh jih jang. Tui si klei Aê Diê blŭ, Khua Pô Mtô, kdrêč 12, êlan 1 ñu blŭ leh. Snăn. Snăn yơh msĕ si jih jang mnuih dôk hdĭp ti lăn ala anei. Brei drei mâo Aê Diê. Leh anăn kjuh. Pô mduôn. Yuăn pia quá già, mduôn leh. Mduôn đei. Si ngă mduôn đei, mduôn leh. Tŏ ki dra leh. Jih jang bruă mă mơ̆ng anei bi tluôn. Msĕ si drei ui snăk, êjai dôk hlăk ai, êjai dôk hđeh. Êjai mâo ai tlă truh kơ đăm mduôn anăn. Si dưi mă bruă ñu dơ̆ng ƀuh ƀiă. Leh anăn truh, leh anăn. Klei mĭn. Ñu mâo klei mlih hă, ƀiădah ai, amâo dưi thâo. Snăn drei ƀuh arăng pơ̆ng Khua Yang Yêsu dua čô knĕ. Knĕ anăn. Sa čô tăm pah dlao wač, ƀiădah sa čô leh anăn dưi bi luă gŭ ñu pô. Drei yơh mâo klei soh prŏng hĭn. Năng klei djiê drei. Bi Yêsu anei ñu mâo anak ai, ñu mâo klei soh ñu. Ơ Yêsu, tơdah ih lŏ hriê ih hdơr kơ kâo. Khua Yang Yêsu ñu lač snei, kâo srăng djă ba ară anei kơ ih. Ƀiădah pô sa čô tăm pah dlao wač. Snăn msĕ si ƀiă mnuih yơh mâo klei mĭn snăn. Tơdah drei jih klei hdĭp, drei dơ̆ng jih leh klei hdĭp drei. Drei dưi blŭ mơh hă. Rơhĭn lu phung amâo đăo. Nao hlăm lăn, hlăm klông. Djiê. Amâo mâo hmar kơ klei bi kmhal klei soh, amâo bi hmar bi mlih drei mrâo drei ôh, amâo bi kkiêng drei mrâo. Sĭt nik klei soh tal sa Aê Diê ñu mâo klei pap brei leh Aê Diê. Ƀiădah klei soh tal dua anei lu snăk tui si kđeh drei. Amâo lŏ ƀiă ôh. Snăn. Snăn drei mă dleh snăk drei čiăng mâo klei Aê Diê lăm hĕ, čiăng pia anôk gấp bách, Yuăn pia khẩn cấp, lăm hĕ jih anôk klei soh anăn ñu mâo klei pap brei. Msĕ sa čô arăng pơ̆ng bi kyâo bi kal bi luă gŭ ñu pô. Snăn. Anei dleh. Snăn hĭn sĭt nik drei mâo mông ôh, mông ñu dơ̆ng jih leh. Kâo ăt mui kơ jih jang phung anak čô čiăng Dêga drei. Tơdei drei srăng mâo klei hriăm dơ̆ng. Anăn sa păn anei. Ară tuč anei sa păn anei leh jih leh. Klei hdĭp leh. Êgao leh sa Yuăn pia leh măt ƀâo mâo lŏ hlăm čuông. Ih luč leh mnơ̆ng, jih leh mnơ̆ng, hơnei drei dơ̆ng ƀu war, hơnei êgao hnuê leh. Snăn jih jang klei drei bruă drei ngă, mơ̆ng anei ti tluôn dih. Ñu pia, si ngă Aê Diê ñu pap brei mơh hă. Leh drei djiê anăn. Drei mâo klei kkuh akâo mơh hă. Jih, čiăng jih klei hdĭp anăn. Tui anei Yuăn pia leh anăn hnui leh anăn jing. Leh anăn. Khă drei ngă kyâo bi kal, khă arăng pioh mông wah lač. Mông anăn gao leh, sa čô drei ƀuh anei phung khŏp. Leh anăn mâo đăo tŭ, leh anăn khă bi, leh anăn drei đăo, leh bi ala drei. Ñu lač ama pap brei mơh. Snăn, amĭ pô ba, ama pô pap ñu lač. Snăn yơh khua H'Mari, mơ̆ng anôk ñu pia linh mục ñu anăn. Ča ñu anăn. Anăn drei ƀu djŏ snăn ôh. Anăn yơh drei hĭn drei čiăng bi hriăm juăt drei êjai dôk hdĭp anei. Čiăng mâo klei siam, čiăng mâo klei jăk. Čiăng drei dưi mâo klei bi mtlaih, čiăng djăp ênoh Aê Diê čiăng kơ drei. Ƀiădah drei huĭ ñu mâo djăp ênoh. Yua mâo djăp ênoh, Aê Diê suôt Ađam anăn. Hơăi anăn. Yua klei ñu jing leh, brei amâo mâo djăp ôh, jing klei mĭn. Čiăng jing mnuih. Mnuih klă. Anăn jing amâo mâo jing mnuih ôh, leh jing ƀruih lăn. Anăn wĭt kơ ƀruih lăn. Dôk hlăm anôk boh lăn ala anei. Klei Aê Diê, anăn msĕ si klei kăk asei anei. Anei, lăn ala anei bŏ klei mmăt snăk. Kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung ƀuôn tuê khăp iêng, brei hmư̆ êwa angĭn anei, lăn mrâo, ti mrâo anei, hŏng klei êđăp ênang, klei jăk jĭn. Hmăng hmưi Aê Diê srăng đru diih, hmăng hmưi kơ Yang Mngăt Jăk.